Edon ahem Bura Rongpi atum ahem achainong niphli alo ingbodet, chiribom ta chetheklongledet pusi pherangke aphan birta nangpale. Duarbagori 26 a constituency keparlo Dolamara Dhoniram Rongpi arong amekar Bura Rongpi achainong niphli aphrang pen ingbodet, lasi theklong abang aling ta neliphan nangpachinitha, jongsi nanglitum longlo le pute nangbirta iknon, neli ning kangsam pen nongnam nangchipiji pusi choningri padopon. Lapen achainong achethok along ake-er ring lapen alek ta do, lapen achethok along thengklong klong ta do, ari ta do pusi pherangke aphan birta nangpale. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Angcha no mentu pen lo kangbo ke? Hukurbar arni adap baji 8 pen lo. Lasi pini an humbar lo, waisi tame labangso achainong theklong abang nelitum tame. Nanglitum jongsi labangso a-color, a-scene abang ke pu thekthedetlo, achethok along ari do lapen alek kedokdok do. Lapen kedang sulok, la birta neli pithek abang neli ta, neli ning rengme rengno neli pipo. Mane alek along do? Alek do. Nangli rong ke? Ne, kene Dhoniram Rongpi arong. Dhoniram Rongpi arong. Dak Dolamara? Dak Dolamara.